Well, an láhanna bhí mar fechantar na margaí a bhíonn tar fáil siopaí éagsúla in olbhargaí nó siopaí éadaí nó rudí mar sin. In mín cinenne le duine áta a bhfuilart a bhúilt sé go má bosca móra áil nó cúpla bosca beag cédaon luchas fear. Iniu táid chun fechant aibbanna scríofa a bhainins le lascaine nó séir reic nó slád bharga nuair a laidíonn an siopa an price agus bíonart a cinenne dhéanamh an fiúda mé seo cheannach tar scoil an price leidathe. I dús bara tá sé fíor hábhachtach go méid codán, céitadán agus deachúlacha arólastar glán bheabhar agah. So tá siad scríofa gom san seo, ceapann sé gur maithan túra míid seo scríomh áitéigean go méid tú ná tachtartha go héascain ar tá tú réiteach fadhbanna meabhracha nó fadhbanna scríofa go méid sibh an codán a chur leis an céitadán go héasca agus de réir mar dhéantuéis sin níos minice fallmóid tú iad. Tá mise chun ceis meabhracha choibh, tá mé gur gan inise bhéis as mála níis. Breannaigí ar na céitadánas na codán más gá ach dunaigí iireachta dhéanamh gan iad. Bhí gansaí ar díal ar €3. Laidíoch an price le 25 is séir reic, cén price díala a bhí ar. Bhí gansaí ar díal ar €3, laidíoch an price de 25, cén price díala a bhí ar. Well, €3 an mbun-praghas, sin an price a bhí ar dús, agus an lascaine ná 25. Ná, tá mis go breanú sciopíonn seo, 25 sin 1 So tá mis chun 1 den €3 áil chun fáil amach céir cuidiúáin. So 1 de truca rínime ar a cúig, truca rins ar cúig sinna 6. So bhí lascaine de €6 ar an gansaí, truca luide an €6 sin €24. A bhuair sib se €24? Aintach, mar sib. Nis tá mé chun bogaráig agus tá mé chun 5 scríofa a chuirscríb. Fiab atá le réiteach. Ní gád an picture haint mar rinne mé láhanana, ní ealaíonn toró waithmé sa churmeisteach an picture me héanaan, jo. Chuna dhéanana níos feicálaí. €26 an mbun-praghas a bhí ar gansaí, tugadh lascaine 25 ar is séir reic, cén price díala a bhí ar. So €26 an mbun-praghas, tugadh lascaine 25, cámuid a fáil amach cén price díala a bhí ar. Bhí mé díristeach ar an ceiste le faoi ggóin láhanana agus bhuiine mé lérádaí freisin chun cúna thuirteat an Ábhar Réiteach. Inniu tá mé chun an tólas a chur a bhí sa cheist a scríomh síos. Is strátéis eile é sin chun cúna a thuirteat an Ábhar Réiteach. So tá samsa go bhfuil an mbun-praghas cartham le €26, so tá mé chun sinna chuirteach. Mbun-praghas ná €26. An lascaine ná 25. Agus an price díala bhfuil sé sin arólas a going? Níl sé arólas a going, so chuir mé córtha ceiste an seo cáimeadí sin aibrú amach. Mar sin, an chéad céim sa thugam sin ná fecha mar an céitadán 25 aithrí mé sin go dtí codán látharach, mar anseans go méid an codán a tastalút nar tatú a réiteach na fadhba. Má tá an lascaine cartham le 1 den be tú caint ar an anamnar céine an seo, so ceithreanna, so an mbun-praghas se éana domláin, nó ceithre. Agus cílíonn sé sin, go bhfuil an price díala cartham le céibhéad ceithre, luide 1 ceithre sin, 3 ceithre. Mar sin, Cahamid de fáil amach céir 3 ceithre de 56. Cén chuoine na muide sin? Well, dheofmuid amach céir 1 ceithre a dús, so rinnemuid 56 ar a ceithre chun fáil amach céir 1 ceithre. Déanam mé mo riant an seo. Nis scríbhim mé mo euro a ríist sin táhachtach. Ceithre isteach na cúig, nó cúig rianta ar ceithre rach sé isteach uairháin agus beidh faoileach de héan agat. 60 rín ar a ceithre sin a ceithre. Tá samsa gur bin 1 ceithre. Níl mé gira 1 ceithre, tá mé gira 3 ceithre. Cé chuir bhí mé 3 ceithre nar tá 1 ceithre arólas agam, méadóid me é fá 3. Ná tá cúpla bailach lena seo dhéanamh, détá an ceithre go bhaint an 56 freisin, díreach an nuair céine, is cum cén bailach an intuig,
Lena mé ormar seo, 3 fá 4 sin 2 dhéag, 3 fá 1, me scéal, an 2 sé ducra eáil, 3 fá 1 sin 3 agus 1 sin 4. Mar sin mar raigra ná €42. €42 an price atá an price díle atá an gceansaí sin. Mar sin, feicim muid inis bhfuil si banán ceann a dhéanamh Somália. Tá mé an ceiste chur a bhínis a thuirtíomh inis, agus tá mé gira go muinisibh trílas a nocht agus be mission an a raigra thuirtíomh amárach. Nis. Somália, seo é ceiste gur a nocht. Nuair a laidaíoch bríste de 60 faoin gcéad is reic €26 an price a bhí mbun-praghas na mrístí. Nuair a laidaíoch bríste de 60 faoin gcéad is reic €26 an price a bhí mbun-praghas na mrístí.